សូមស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះ ហាឌីហាឌីគឺជាឧបករណ៍ទុកតិន្នន័យរបស់កុំព្យូទ័រនៅក្នុងហាឌីរបស់យើងជាទូទៅគេបែងចែកជាច្រើនធម្មតាមានដ្រៃ C និងដ្រៃ D ហើយចំណែកកុំព្យូទ័រខ្លះអាចមានដ្រៃផ្ទុកតិន្នន័យ E ឬក៏ F បន្ថែមទៀតជាទូទៅនៅក្នុងដ្រៃនីមួយៗយើងមាន folder ជាច្រើនហើយនិង file ជាច្រើនបាទដូច្នេះអ្វីទៅគឺជា file គឺសំដៅទៅលើតិន្នន័យដែលអាចជាតិន័យជារូបភាពសំឡេងវីដេអូឯកសារឬក៏កម្មវិធីជាទូទៅហ្វាល់នៅពេលដែលយើងចុចដំណើរការទៅលើវាបាទមានន័យថាយើងដបល់ក្លិកទៅលើហ្វាល់ណាមួយនោះហ្វាល់នឹងដំណើរការបើហ្វាល់រូបភាពវានឹងបង្ហាញចេញជារូបភាពហ្វាល់វីដេអូឬក៏ចម្រៀងវានឹងប្លេវីដេអូឬក៏ចម្រៀង ហ្វាល់ឯកសារបង្ហាញជាតិន័យឯកសារហើយចំណែកហ្វាល់កម្មវិធីវានឹងដំណើរការកម្មវិធីបាទដូច្នេះហ្វាល់គឺសំដៅទៅលើតិន័យជាច្រើនប្រភេទដូច្នេះដើម្បីកំណត់សម្គាល់ទៅលើប្រភេទហ្វាល់ណាមួយគឺយើងអាចកំណត់សម្គាល់តាមរយៈ extension បាទអញ្ចឹងជាទូទៅគឺហ្វាល់ name ស្មើនឹង file 1 បាទស្មើនឹង file name ចុច extension បាទ extension គឺជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់ file បាទឧទាហរណ៍យើងមាន file មួយឈ្មោះថា abc ចុច mp4 បាទយើងឃើញបែបនេះមានន័យថា file abc គឺជា file video abc.wav បាទយើងឃើញបែបនេះមានន័យថាជា file សំឡេង abc.mp3 បាទ file សំឡេង abc.docx បាទយើងឃើញបែបនេះមានន័យថាវាគឺជា file បាទ word abc.xlsx យើងឃើញបែបនេះមានន័យថាវាជា file បាទ excel abc.jpg បាទយើងឃើញបែបនេះមានន័យថាវាជា file រូបភាព បាទដូច្នេះយើងអាចសម្គាល់ទៅលើប្រភេទ file នីមួយៗ តាមរយៈ extension បាទអានឹងទី 1 ទី 2 សម្រាប់ Windows 8 Windows 10 ជាដើមយើងអាចសម្គាល់បាទ តាមរយៈ icon របស់ file នីមួយៗ ជាទូទៅយើងអាចមើលឃើញ file នឹងជា file video ជា file រូបភាព ឬក៏ជា file អីមួយ តាមរយៈបាទ icon របស់វាផងដែរ ប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះឧទាហរណ៍ថា នៅក្នុងរវាងនេះគឺជា file រូបភាព ហើយនេះក៏ជា file រូបភាពដែរ អញ្ចឹងនៅក្នុង file រូបភាពវាមានប្រភេទ file វាទៀត ឧទាហរណ៍ jpg នេះចុច jpg មានន័យជា file រូបភាព អានេះចុច png ក៏ជា file រូបភាពដែរ ប៉ុន្តែជាប្រភេទ file រូបភាពដែលគ្មាន background បាទអញ្ចឹងយើងអាចសម្គាល់ថា រូបភាពដែលគ្មាន background គឺ png រូបភាពគ្មាន background មានន័យថានៅពេលដែលយើងយកវាទៅបង្គងលើរូបភាពបន្តិច គឺយើងអាចមើលឃើញធ្លុះទៅដល់រូបភាព ដែលនៅពីក្រោមវាបាទឥឡូវនេះយើងបន្តចូលទៅកាន់ចំណុចទី 2 គឺ folder folder គឺយើងសំដៅទៅលើប្រអប់ដែលមានទីផ្ទុក folder ដតៃទៀតឬក៏ file បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងគឺនៅក្នុងដ្រៃនីមួយៗគឺវាមាន folder ច្រើនហើយនៅក្នុង folder ហ្នឹងវាអាចមាន folder ដតៃទៀតរួមជាមួយនឹង file ផងដែរបាទអញ្ចឹង folder គឺគេបង្កើតឡើងគឺដើម្បីផ្ដល់ភាពងាយស្រួលដល់យើងក្នុងការទុកដាក់តិន្នន័យទៅតាមប្រភេទទៅតាមក្រុមអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងចូលដល់ចំណុចមួយទៀតគឺ folder option គឺជាមុខងារមួយនៅក្នុង window របស់យើងដែលមាននីតិសម្រាប់គ្រប់គ្រង file ឬក៏ folder ដែលមាននៅក្នុង hard disk របស់យើងនឹងឯងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងយើងអាចធ្វើការលាក់ឬក៏បង្ហាញ file ឬក៏ folder បាទយើងអាចបិទបើកនៅមុខងារមួយចំនួនដែលមាននៅក្នុងផ្ទាំង Windows Explorer របស់យើងបាទដូច្នេះដើម្បីចូលទៅកាន់
folder option cứ tìm mối dân cho từ ba nơi Windows Explorer chỉ muốn và nick cứ chụp tên Windows Explorer dân ai ba ta bây giờ start nâng là sau y nhé hoặc dân cho từ căn ti tăng nằm mùi chẳng được không nâng cứ bây giờ dân cho một đọc tên Windows Explorer hay cứ dân cho từ căn view hoặc dân cho từ lựa option và option nâng cái option cứ về miền chụp nó chỉ ra hay cái này cứ tại tôi từ nâng folder option dân ai cho từ trong lại view tape và នៅក្នុងហ្នឹងគឺមានចំណុចជាច្រើនផងដែរហើយខ្ញុំក៏មិនបានបង្ហាញទាំងអស់ដែរគឺយើងបង្ហាញតែចំណុចសំខាន់មួយចំនួនបាទអញ្ចឹងទី 1 មុនពេលទៅដល់ខ្ញុំបង្ហាញទៅអស់គ្នាអំពីការលាក់ឬក៏បង្ហាញ folder បាទចំណុចទី1គឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនស្គាល់អំពី status bar Status bar mình đây thầm mấy Status bar cứ chia tì tăng mỗi đại miên để tì bằng hai nhóm pi chùm nguồn tên ở nấy được gọi chùm nguồn ai thâm đại miên được không tì tăng để dân gặp phụng nợ ở lần này cứ nhóm nợ tì tăng mỗi nợ là nít cứ trải đi hai tết bản chứng dân khinh thao dân miên mà pay pram ai thâm bản này tên này nít cứ miên pay pram ai thâm bản chứng bật sân dì dân mình trong bằng hai po là miên đi và mình trong ai Windows Explorer dân bằng hai po là miên nắng cứ dân cho tự can view option hai dân cho tự can view thép hai dân đỏ thích rất có thích bà dân thích trong cái ghế cứ status bà dân thích nè dân đỏ thích nó cứ dân lẹ apply và dân ok bà lẹ hay bà cho nói mới tiết ưu tiên hỏi hôm cho cái lệnh DPC là nếu cứ nâng khả năng trai được bọc nhóm cứ bắt cho mua hai ở miền trai C trai D thế cứ vì ở miền là bé bà chẳng dân ách cả bằng hành bằng được nền á dân cho tự can view hai dân cho option cho trong view hơi dân ai thích từ lời lại số và try letter nè thì mình lại nắng bạn ấy cứ số try letter bạn chứng dân apply hơi ok má cứ try letter dân đừng bằng hai bên thầm đà bạn dân ok bạn ấy cứ chia vay để mình được không folder option hai bằng hai bên năng tiết ưu tiên họ là khi chúng tôi cần try đi được nhóm folder test bạn chẳng ưu tiên họ thật nhóm trời ca lẹ rưu có bằng hai folder nào mùi bản chấn lỡ như mình folder video mùi được nhưng mình chọn ở kia khơi thế bản chấn đầm bay lẹ folder tí mùi tỏ khi từ mà xám từ lỡ folder nào mùi đại tỏ khi chọn lẹ hơi cho tròn cái lại property và property cho tròn property nâng má hơi dừng cho tròn cái lại hai đến và hai dừng apply ok bên nút folder là bao dương từ bàn lẹ bạch bạn ấy bạn từ bàn lẹ bạch đây bạn chẳng đâm bay bằng hai folder để dựng bạn lẹ tập lập mà vậy cứ đọc nia cho tự can view và option hơi cho tự can view thép hơi từ thích cho còn lại option mũi chúng ta show hai đến file folder and drive và chẳng roll file rồi có folder nào để dựng bạn cầm nọ vị trí hai đến và hai đến cứ từ bạn show mà vậy chẳng apply và ok và ní cứ folder để dựng bạn hai đến chứng à folder hidden nó cứ chỉ folder đại small small bạn nó đại vì cho protect từ lơ cái loại property viên ấy cứ hidden nè và bây giờ cho ngọt đại vì hidden chứ nhưng đọt thịt máu ok toàn đấy chứng và chứng mà đoàn tiền ưu tiên em chọn lẹ folder document ấy chứ nhưng mà sẽ đám vô property hơi nhầm thịt được hidden ok chứng folder bây giờ ở toàn anh lẹ bán thế còn tại vì chỉ hidden đồng bây vì lẹ bán cứ dừng cho tự can view option hơi view dân trời cầm nọt lại này ở phía hết nơi còn lại đón show hidden file and folder và apply ok và chẳng trở bàn lẹ ok chẳng sân không thao tọc này dưới bí rụt biếp lẹ nơi bằng hành folder nơi chúng nó trong cái mục tiết đã trong bằng hành tọc này tại tôn tình ảnh thân sân được bỏ phạt dân ai khơi file môi chùm nôn làm gì ảnh thân sân này jpg và chẳng tọc này ai lẹ được bằng hành file ảnh thân sân đằng bàn và chẳng trở lỡ view hai option automatic ghi cho chơi là view hai dân và min còn lại mỗi cứ nhẹ thích đầm bay lẹ extension xem là file diamond score và ha xem tốt hai đơn extension for no file type và lẹ rồi có bằng hai extension nâng xem là file để dân score của page view và trong ưu tiên hơn đấy
computer được có window giống score bậc phép viết thành file chấm riêng file video file rụp phép ấy chẳng ai ta bậc phép score bài nâng cư viên mình thử cả lệ ảnh thân sân và nè chẳng nóng lý giờ anh đang thay rụp phép nó chỉ JPG rư có chia PNG tê to là dân dùng màu dân dùng màu đã over là viết tự viên bằng hành ai thâm thai nè JPG và ai thâm thai đi PNG phần tay dân nát cư viên lệ ảnh thân sân viện miền cho PNG viện miền cho JPG tê và bà sân chia tọc nên trong bằng hành vẫn cứ dân cho ví dụ option hai dân cho ví dụ tiết và tạo mặt tiết cứ dân trời đọc thích rằng lại hai đơn file extension apply và nhưng chắc sân khâm tha từng ọc nia bàn chốt hai được nông đích có miền mục nghi mùi chùm nôn chỉ chán tiết đà tự ọc nia trời đấng bằng tay khi mọt miền về bàn bằng hành tự ọc tế đối chắc sân khâm tha tự ọc nia nâng dụng tả nó vọt bằng thay bệnh con này dạng này cả đó bà sân chia tự ọc nia cho tên mình cùng hoa chung ấy mỗi cứ tự ọc nia ai cho toàn lãnh restore default cứ tự lọc mà thiết đảm vĩnh xong một cùng